Place. And the winner is, no, no, the winner is 6 points ahead of number two. Okay? Before the streaming starts. So number two gets 267 points, and number one gets 273 points.